Fealla bàta. Dè mu dheidhinn sgeul an fheasgair? O chionn fhada bha iasgair sa bhaile seo. Aon latha cha robh ach sgudal sa lìon. Saoil a bheil mi air càil a ghlacadh an-diugh? Hermie! Val! Tric is minig a bhiodh muinntir na sgìre a' magadh air. Dè as urra a th' ort, a Mhàiri? Chuala mi nach eil mòran èisg i gceist. Ò, èist, a Chaluim, tha mòran èisg sa loch, ach chan eil e fhèin math a ghlacadh. Dè an seòrsa iasg a tha a' còrdadh ribh? Bradan. Adag. Gàrradh. Corragan. Corragan. Thilleadh e dhachaigh gach oidhche agus cha bhiodh a chuimhne air an dòigh idir. Cha do ghlac mi càil. Cha robh cùisean na b' fheàrr aig a' bhùth. Madainn mhath. Ciamar a tha thu? Tha gu math, ciamar a tha thu fhèin? Sgìth. Dìreach am bainne, mas e ur toil e. A bheil iasg agad a dh'fheumas airson mi? Chaidh a chur a-mach às an taigh-bìdh. Tha mi an dòchas gu bheil sgadan agad. Ò, bhò. Duilich, chan eil gun air fhàgail. Chan eil fiù 's sardines ann, a ghràidh. Chòrd do chasan leat! An t-iasgair bochd, bha e seachd searbh sgìth. Latha bha seo, lorg e slige annasach. Thog e slige agus chuala e rann. Bhon latha sin bha na lìon aig an iasgair agus gach iasgair eile san sgìre loma-làn. Sin agad e. Cùm sùil a-mach nuair a tha thu a' coiseachd air a' chladach.